tamo kening kapag masusyanan ning banal a Eucharistia. Kapamilya tandaring panalangin at kanto, makyabe tamo king balang metong, banagawa tayang makabaldugan iting kapag masusyan. Yabe tala karing panalangin tamo ding magpasalamat. Rosby Sampang and family, Rodolfo and Solita Tiglao and family, Arlene Isguera and family, Mel Raming Jimenez and family, Nestor Mila Ibay and family, Janela Maniago, June Faye C.J. Ganya, Efren Manalo and family, Jade Louis Sarmiento, Arsenia Sunga and family, Erwin Nestor Manalo, Vince Maniti and family, Hans Henrik Maniti, Carla May Maniti, Monico Mercy De Leon and family, Jonas De Leon, Mayor Ruding Gonzales and family, Apong Uring and Junior Tayag, Carter Espino Angeles family, Nitar Ulingaga, Bob Mamangon, Paul Gonzales and family, Charmaine Kabungkal and family, Annalisa and Maricon Tayag, Alvin Oliva Isguera and family, Marlon Factor and family, Ronnie Florida and family, Roniel Dane Munoz, Peter Manalin Cuyugan and family, Edgar Yumul and family, Evelyn Gomez and family, Henry and Josie Sampang and family, Jimmy Magtira, Alex Tiki and family, Mineses family, Rodolfo Gomez and family, Remedios Maniago and family, Consolacion Gonzales and family, Nel Cel Gomez and family, Lito Cito Basilio and family, Adrian Tayag, Josefina Lagman, Eduardo Malonzo and family, De La Cruz family, Jenny Rose Salas, Anthony Vilma Colina and family, Jomel Elsie Panlilio and family, Jesse and Ellen Dizon and family, June Maribel Gomez and family, Pamela Hasmin Munoz, Pia Carmela Munoz, Nick Mercy Supan. Karing personal intention, Mayor Teddy Tumang and family, Eligold Gorospe, Asuncion UC, Lani Alegria, Michael, Rachel, Paul Marie and Gabriel Marik, Arwin Tiglao, IB Tiglao, Yumul, James Andre Sarmiento, LJ Tayag, Herwin Rodriguez, Victoria Valdisno, Cristina Perez, Angel Angeles for safe travel, Alvin Isguera, Analisa Cabral, Trixia Isguera, Raymond Jonalyn Pascual, Margox Stephen Yumul, Neil Randib Tayag, Ren Rainier Aima Franco, Aliana Malyari, Francisca Garcia, Maria Lourdes Manalang, Mark De Los Reyes, at karing mag-birthday, Ephraim Berhel Malyari, Liam Bryce Gonzales, Ryan Christian Ordonez, karing masakit, Angelo Cuyugan, Brianna Maniago, Celi Mineses, at karing kaladwo, Elisa Onofre, Danilo Sampang, Marcelino Caridad Sampang, Cirilo Leoncia Arnel, Jimmy and Nida Antonio, Ernesto and Adelaida Panlilio, John Emmanuel Montano, Marcos and Martina Tiglao, Filimon Lourdes Santos, Leticia Pineda, Gelasio Remedios Lacandola, Jesus Benjamin Tiglao, Crisanto Puno, Gaudencio Sunga Sr., Lerma Gorospe, Cesar and Apong Pisi Vital, Erlinia Carlito Maniti, Bienvenido and Seferina Manalo, Ricardo Tayag Sr., Renz Nicole Kulas Tayag, Matias Katakutan, Offering Katakutan, Angelina Tayag, Teresita Cecilio Sr. Angeles, Nancy Cecilio Jr. Angeles, Rosita Mamangon, Trinidad Rizalina Tayag, Lorenzo Jonalyn Tayag, Lolita Lucita Tayag, Tomas Asuncion Isguera,
Jose Elevina Camaing, Jose Esperanza Maniago, Angelito Vergara, Tina Marie Yumul, Carmelita Yumul, Maximino Gomez, Senior and Junior Magtira, Dominga Jerry Magtira, Juanito Nicolas Cunan, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Roland Angelita Banyafra, Alfredo Senior Macabali, Azir Tiki, Elita Gomez, Revelino Gomez, Julieta Gomez, Jesus de la Cruz, Mary Joy de la Cruz, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Jose Jinlay Gonzalez, Marieta Candido Quizon, Conrado Vergara, Romeo Ordonez, Rafael Adawag Sr., Arnel Gomez, Bonifacio Leticia Robinson Emelito Tonggol, Ernesto Sr. and Junior Franco, Leia Franco, Marites Bagsik, Darwin Tayag, Florencio Delaida and Pedro Marin, Cesar Sr. Malyari, Roy Aguas, Nilo Fe Colina, Monica Avelino David, Mildred Baluyot, Ernesto Adelaida Panlilio, Teresita Tenorio, Carmencita Gorospe, Loretta Tumang, Cesar Muñoz, Antonio Jerry Bautista, at Ding Sablang Kaladuaking Purgatorio.
Mamugi kang Kristo, kapamilataning kayang pari, at makyabe king pamagkanto, king pamuklat adalit. Kaniting misa, yabe, tamo naman ng kapasalamatan at kaedwanan ding sablang magdebosyon, karisan Nicodemo, Amponi San Jose, Arimatea, Kalatuki ning Ginoo. Antimurin, ipanalangin tamo yung kapagnasan at kaedwanan ding pamilyang Manyago. Anting meto nga pamilya ning Diyos, mitipon tamo, king lagyo na ning igpa, amponing anak, amponing banal na espiritu. Amen. Ing Ginoo mantabe ke kayo. At keko antimurin. Kaniting kayabakan, mitipon tamo, ban pagmalusyan tayo, ing kadwang pulot at duwang Domingo, ning karaniwan na panahon. King katahimikan, ganakantalangin niyang ponsi siyan, di kaya katamong kasalanan, at manyawad tamong pakalulu at kapatawaran king Ginoo. Bata mong maging karapat dapat pagmasusi, karing banal a misteryo. Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulu, At kaya kayo kapatad, ing mi kasala kong bina, king pamisip pa mga mano, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa, king maya pasukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan ko, kasalanan kong mabayat,
Ulinitay panigapuko kang nuwa na Mariang kapilanman birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin nyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos alubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo king Diyos, mangumbira ka ring sabla, king kayang kayarian. O Diyos ay igpami, miyayangat ka ring kalulu, inganak mong Yesus, di natangya keting kekeng yatu, anting talasuyo, ring sablang malugod, karing alang agyu. Kaya bena, daptan mong igalang milat dinan ulaga, ring mayna, ding alang agyu, at ding mapakumbaba, at tanggapan ing maging metong busalda. Ipayabot mong asaw panmila at pagnasan ing saop da. Uling, tigtug mo naman ing pakalulu mo ke kami. Itiadwan mi, king kapamilatan ing ginuming Aso Kristo ang anak mo, ang mabibiyang pon mag-ari kambe mo, at ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. King mit mong kasalpantayanan at malala makapanaligan, makiramdam tamo po ngeni, karing amano ning Diyos.
Pamamasang iba't King Libro ng Sirach. Anak ko, magpakumbaba ka king kekang obra, at alugurandahang maygit pa king mapamye regalo. Lalo kang magpakumbaba, kabang may tatas ka kabilyan, at manakit kang kalam, arapan ng Gino. Uling bistaman maragul ing upaya ning Gino, katutula na pamurin ing kapakumbaban. Alang panulo para king sakit ning matas alug, uling migyamot na kaya ing dewakan. Ing isip ning taong biyasa, diri na nung ulaga ring kasebyan, at ing makiramdam masalese, ikakatula ning matalino. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Ing pakibat tamo po, O Diyos, pauli ning kekang kayapan, ginawa kan tuknangan, para karing maluka. O Diyos, paulinin kang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Ding taong matulid, tumulala at magsaya, arapan ng Diyos. King tulara, kuli sakla at terak pa. Dalit kayo, King Diyos, puryan niyang kayang lagyu, ginuing lagyu na, magsaya kayo, arapana. O Diyos, paulinin kang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Ya ingi para detang alang tata, at karing babaying mebalu, ya ing talapagwalura. Makanyan ya ing Diyos amanok nangan ketang banal at templo na, at inyan tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag iluwal nala king sukulan. O Diyos, paulinin kang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Diyos, pepabal mo ing dakalauran, binayo mesi kanan ing may namong balayan. Kanita ing kekang balayan, karin may nakit yan tuknangan. Uli na ning kekang kayapan, dingat tsuking kalipitan, ela may sakitan. O Diyos, paulinin kang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Pakiramdaman tayo po ngening kaduwang pamamasa. Pamamasang iba't king sulat kareng Hebreo. Kayo miras, antimong paras daring Israelita. King metong abundok, amalyari dang dasnan, ding panandam. King bundok sila'y, aating aping mikakaluko, dulom at pisak, at angin na masikan, ning tsup ning trumpeta, at siwalang magsalita. Penigapura, eno sa damdam, metong pang amano na. Dapot, ikayo, ikwayong miras, kimbundok ning Sion, at king syudad ning Diyos, amabye. King maligayang Jerusalem, kambering mabilang-bilang, anghel na. Miras kayo, king masayarang pamitipon, ding bibilang ng pangane, ning Diyos. Ang makasulat talagyo, karing banwa. Miras kayo, king Diyos, awukom daring sablang tao. At miras kayo, karing espiriturang taong banal, aganap ng bipabanalan. Miras kayo kang Jesus, amitatag king bayong kasunduan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tamo po ngeni ban parangalan, ing mayap a balita.